Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Daqbir Miqyaer-euq aryaq yawmuiq-aer siqnya-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir-euq garkawv-aq, heulof-aer mae. Sanqpaq Daqbir-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq mae. Sanqpaq Sawrluv-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq yawbae ghaq mae. Sanqpaq Daqbir-aq, sanqpaq Sawrluv-euq aqbur yur-euq mirnae, aqyawf-euq aqyaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Sawrluv-aq, Miqyaer nae bimr-euq lof-aer, Miqyaer khaer-eu lof-aer maqmr ni naqlaeq laeqlaeq-aer daef-eu mirnae, Miqyaer nuima maqtsaq, nuikhanr maqshir-eu mirnae, aqyawf-euq aryaq yurdzae-awr, aqyawf-euq aqyaq pyeuf-eu sanqpaq Daqbir-anr sanqpaq bigeuf-eu aryaq bifnaeq-eu mae. Teumirnae, sanqpaq Sawrluv sanqpaq Daqbir-anr muir-awr diqsaef mawf-eu mae. Teumirnae, sanqpaq Daqbir bawrtsanq bawrdanr doeni, lokhanq lobyoe-anr doeni, tiqgar sair tiqgar, tiqkhaeq nar tiqgar, caev yaf jur yaf jur yaf-aer, caev caev-aer shaq-eu mae. Sanqpaq Daqbir aqgar jawr-eu yagaq nar, khoergar Sawrluv aqyawf-euq yaer sheuq-awr tae-ir-eu mae. Aerkhawf, jawr-eu naq khargaq gar ir ir-aer, armyav pov-aer tae-ir khawf, Daqbir shir paq-aer maqngeur. Sanqpaq Sawrluv aqyawf ghaq Daqbir nae bi diqsaef paq-aer taef-aer yaeflar-eu mae. Aerkhawf, Daqbir maqsaef ni aqmyanluf yawqpov navluf aqyawf-anr khar tae le ngae bibuq ir-eu mae. Tiqgar sair tiqgar ir ir-aer tae khawf, Miqyaer Daqbir naeq-aer jawr-eu mirnae, Daqbir-anr Sawrluv maqsaef nya-a. Daqbir aqyawf-euq tsawrmawq pyeuf-eu sanqpaq Sawrluv-anr saef paq-aer ghawqmya pov yaeflar-euq khawf, Miqyaer nae bif-eu aryaq ya-awr gar mrluf-eu sanqpaq pyeuf-eu mirnae, sanqpaq Sawrluv Daqbir-anr muir khawf, Daqbir maqmuir ni tiqgar sair tiqgar caev caev-aer, yanr yanr-aer, yanr dzeur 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 luf-eu mae. Aqyawf-euq aryamq keuvlar nar, aqyawf-anr yurkhof taef-a laer aer aer-aer, aqyawf-euq tsawrmawq-anr yawdoer jan-awr nae maqsaef mawf-a. Aqyawf-euq tsawrmawq sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr muir-eu lof-aer, aqyawf khawf muir lawnmr-aq, aqyawf-anr saef nya mae. Aerkhawf, sanqpaq Daqbir-aq, Miqyaer nae Sawrluv-anr cirsaev dav naeq-awr, sanqpaq ka naeq-eu aryaq-anr maq lavcawv mawf-eu mirnae, saef paq-aer yaeflar-eu khawf, maqsaef ni bidzeur ir-eu khoer-aq, Miqyaer naq-iq javluf-ur laer aqyawf Miqyaer-euq aryaq-anr siqnya-awr or dzeur nya-eu sanqpaq tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 1 khawr-eu 6, yawhuiq 24 yawnyir 1 khawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, Daqbir lokhanq lafkhoer jur yaf luf-eu aqcawq tiq ghaq, sanqpaq Sawrluv-anr Daqbir khoergar jur yaf luf mae laer cavnaeq ler-euq mirnae, sanqpaq Sawrluv guirdeuv-eu aqcawq navmaqtser nya dzaeq-eu yaer 3000 ghaq tserdov-awr, Daqbir jur yaf luf-eu lokhanq khoerkhanq-anr ir-euq mae. Aqyawfmaf irluf ngae, garma garjir jav-eu yawkuv dawqpae lokhanq tiq khanq jav gar irkeuv-awr, ghaqdoer doer-eu mirnae, ghaqdoer naqdan ler-eu laer urler-awr naqler-euq mae. Aqyawfmaf nae ghaqdoer naqdan ler-eu laer urler-euq lokhanq teukhanq lafkhoer, Daqbir khawr-eu Daqbir-euq tsawrhaq deuq jur yaf luf-eu lokhanq mae. Daqbir-euq tsawrhaq deuq Daqbir-anr aernaeq-eu, Iqnan-aq, nawq-euq gharduq yaeflar-euq nga. Nawr aqyawf-anr saef mawf nar, aqyawfmaf yufkhav byovjir taq-euq mirnae saef nya nga. Nawr maqsaef nar, ngar saef ma laer aer gar, taqsaef maqya saef-a laer aernaeq-awr, Daqbir aqyaya laer joejoe-aer ir-awr, Sawrluv-anr maqbi siqler ni, aqyawf-anr maqsaef ni, aqyawf-euq paerkhanq paerdanq arcuiv yaeqcaev-awr yur-awr caev-euq mae. Saefmawf lawnmr-aq saef nya mae. Aqyawfmaf garma candoer-awr yufkhav jir taq-euq mae. Sanqpaq Daqbir Sawrluv-anr saef-eu laer taq aer keuv siq. Aqyawf-euq paerkhanq paerdanq arcuiv taef-aer yaeqcaev naeq-eu khawf, sanqpaq Daqbir nuima maqsar marsar-aer pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aryaq bif-awr sanqpaq bigeuf-eu aryaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnya laer noeq-eu mae. Sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer tae-eu mirnae, ngar aqyawf-anr saef ma laer nuima lafkhoer tiqpawf-iq maqnoeq-a. Aqcawq aqyawf-anr muir-eu lof-aer, aqyawf aqcawq-anr muir lawnmr-aq, aqyawf yawawr awqlaf-aer sanqpaq Sawrluv-anr maqaer, yaer deuq-anr maqaer, saefjir nyani yaeflar taq-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq Daqbir aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-euq sanqpaq pyeuf-eu ngaq-euq Sanqpaq-anr ngar maqya lavtanq maqya lavnar ni, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr khawpir luf-ur. Ngar aqyawf-anr arcuiv taef-aer khawf maq lavtanq maq lavnar khmq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr cirsaev dav-awr tserdov taq-euq Sanqpaq mae laer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq Sanqpaq Sawrluv-anr tiqjeq-iq maqbi janrnaeq-eu gharduq aernaeq-euq mae. Daqbir aer-eu, aqyawf-anr lavtanq lavnar-eu jeq maqmr khmq-a. Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-euq Sanqpaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr aqyawf nae tsaqtsov taq-euq Sanqpaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr aqyawf nae tsaqtsov taq-euq Sanqpaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr aqyawf nae tserdov taq-euq Sanqpaq-anr maqbi lavtanq maqbi lavnar naeqlaf-a. 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 9 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Heu-aq, Daqbir Sawrluv-anr saef paq-aer yaeflar-euq nyiq pov tiqpov mae. Sawrluv khoerngae pov Daqbir-anr maqpar saef ma laer nuima nuinoeq par-awr ghofler-eu khawf, Daqbir-anr maqsaef-eu khoer-aq, maqjuq ni Daqbir jur yaf luf-eu naq khar gaq gar pov-ir pov-ir-aer laejae luf-eu mae. Armyav pov-aer tae-ir tae-ir-aer laejae khawf, aqyawf Daqbir-anr saefni tiqpov-iq maqyaef ler-aer, Daqbir aqyawf-anr saefni taef-aer yaefler-eu mae. Daqbir aqyawf-anr maqmuir-eu mirnae, Daqbir-anr maqsaef nya-a. Daqbir aqyawf-anr teunav nav-aer muir-eu khawf, Miqyaer-euq aryaq-anr guv-awr yawzeu baw-eu mirnae, armyav pov-aer saef paq-aer yaeflar-euq khawf, maqsaef ni or dzeur naeq-euq mae. Tiqnan-aq, tsawrhaq tiqdeuq Sawrluv jawrgar lar-awr, Yurdav mirkhanq bawrtsanq bawrdanr maeqdzaq-anr jav-eu khaqcirlanq gawqjawq-anr Daqbir jur yaf luf mae laer caflar-eu mae. Khoermirnae, aqcawq navmaqtser nya dzaeq bym dzaeq-eu, guirdeuv nya dzaeq-eu yaer 3000 ghaq sheuq-awr, Daqbir-euq maeqnan tae-ir-eu laer dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsirmoq meuq-eu nanrma dovkhaeq paw jav-eu garma gardzer khaqcirlanq gawqjawq-anr tavtsov-awr jawr-euq mae. Teungae, Daqbir bawrtsanq bawrdanr lafkhoer jawrluf-awr, Sawrluv aqyawf-anr povle-euq garkawv yasiq-eu mae. Khoerngae, Daqbir tsawrhaq pyaeqghae-awr bikhof so haw-ir ngae, aqdir dirma-aer Sawrluv khoergar oekeuv taq-eu gar yasiq-euq mae. Daqbir yawkawr-aer ir-awr, Sawrluv hawr-eu Sawrluv-euq guirmaf khoertav uvlanr-eu aqbaqnaq aqnyaf aqgar yuf nga laer khawduq-ir ngae, tav lafkhoer Sawrluv tiqjawq yaerdeuq yuf-awr, Sawrluv ghaq yaerdeuq-euq ghanrcae yufkhav taq-euq mae. Khoernar, khoerngae mir, Daqbir Aqbirsar-anr sheuq-awr, Sawrluv yuf gar ir-awr, Sawrluv-euq ganq hawr-eu irpuq yur-euq mae. Daqbir-aq, Sawrluv-anr saef-eu gharduq teunavni yaeflar-euq khawf, maqsaef ni ganq hawr-eu irpuq taef-aer yur-awr dov-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae cirlaef taq-awr tsaqtsov taq-awr, aryaq biftaq-awr tserdov taq-euq Sanqpaq mirnae maqsaef-a. Daqbir aer-eu, aqdui maqsaef khawf, yawqha yirjir-eu aryamq tsaqlar nar, yawqha guirdeuv luf ngae lor laer, Sanqpaq Miqyaer Sawrluv-anr bishir taef-a laer daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer lafkhoer ngar siqnya ma. Sanqpaq Miqyaer nae kanaeq-eu Sanqpaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq ngar maqya mrni, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr lavcoeq taq-euq mae. Teumirnae, aqyawf-euq ganq hawr-eu irpuq taef-aer yur-awr dov-ir ma laer aer-awr, irpuq hawr-eu ganq taef-aer yur-awr dov-ir-euq mae. Daqbir aer-eu lof-aer, Sanqpaq Sawrluv-aq, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer guirdeuv ngae, gawqjawq uqdu, aqyawf tiqnan lafkhoer taef-aer, aqyawf khawr-eu aqyawf aqli nyiq li anrler-awr, aqyawf ha smq da yaq aqcawq nae deuvsaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerngae nan Daqbir Sawrluv-euq irpuq hawr-eu ganq taef-aer yur-awr, ghaqlawq nuibaq paw lecaev dzeur ghae lef-awr, arcuiv garmanr kaq gar caevkeuv-awr, gawqdur-anr davdov ler-awr gur-awr aer-eu, Tersar-anr Sawrluv yagaq-awr, Ngaqli Daqbir-or, teugar dawq ngaeqluf-eu ghaq nawr ma lor laer aerngae, Ngar ma laer Daqbir aerkhof naeq-eu mae. Heupov khawf, ngar nawq-anr saeqmawf lawnmr-aq, saeqdzeur ma. Khaer, nawq-euq ganq hawr-eu nawq-euq irpuq ngaq-euq aqlaf-anr anrluf ma. Nawq-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr khaer-awr bi lafkhof lar-awq. Iqnan ngar nawq-anr maqsaef ni bi dzeur-ir-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr khawf khoerlof-aer janrnaeq laf-awr, shaq-eu yanq-eu jeq lafkhoer bibuq-ir laf luf-ur laer aerngae, Sawrluv aer-eu, Ngaqli-or, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif luf-ur. Nawr kharmr kharshar-eu jeq mrpyeuf sharpyeuf nya luf-ur laer aer-eu mae. Khoernar, Daqbir ir byov ghae-awr, Sawrluv khawf irkanr ghofler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Daqbir-anr haw-awr jawv geuduq anr-eu mae. Daqbir-aq, Miqyaer-euq aryaq-anr yawr taqhuiq-awr, yawzeu yawr baw-eu mae. Sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr muir khawf, aqyawf Sanqpaq Sawrluv-anr aqjeq mirnae maqmuir-eu nga laer aernar, Miqyaer nae aryaq biftaq-euq aryaq-anr maqkhanqdzeur-a. Miqyaer nae biftaq-euq aryaq-anr khanqdzeur nar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawqhar yawqha zir bijir gar dawq-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf nae sanqpaq-anr maqsaef mawf-a. Teulof-aer maqbi janr-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-anr uvlanr luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq ghov-eu-aq, sanqpaq geuf-eu nuirmanq ya-eu navmaqtser huiqdzaeq mae. Sawrluv sanqpaq geuf-awr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr luf ngae, Sanqpaq Miqyaer Daqbir-anr sanqpaq bigeuf-eu gharduq tserdov ghaq-awr tsaqtsov taq ghaq dzeur-euq mae. Daqbir aqcawq lof-aer nuima huiq-awr mr lawnmr-aq, maqdawq ni sanqpaq geuf-eu dzoeqdzaq yawkawr-aer yurgeuf taef-a. Aerkhawf, nuima taeqcar maqcar ni, Sawrluv yir jir gar keuvni dawq-eu mae. Sawrluv-anr lavtanq lavnar-awr saef-eu nuinoeq tiqpawf-iq maqanr-a. Miqyaer nae Sawrluv-anr tsaqtsov-euq mirnae, Miqyaer nae tsaqtsov-euq jeq-anr Daqbir maqkhanq dzeur mawf-a. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer-euq aryaq-anr puiq-awr, Miqyaer aqyawf-anr puiq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Daqbir siqduq taq-euq mae. Daqbir Miqyaer-euq aryaq garkawv yawmuiq-aer siqnya-eu tiqjeq hawr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf or coer-eu nuima anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq-eu nuima nuimuiq anr-eu mae. Daqbir-euq nuima-aq, puiq-awr artiv gorler mawf-eu nuima anr-eu maqngeur-a. Aryamq-anr dawq-eu mae. Teumirnae, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nae bif-eu Miqyaer-euq aryaq yawmuiq-aer ymq nya-awr, dzoeqdzaq yawmuiq-aer mrnya-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq sanqpaq khar coer ngae, Daqbir-anr dur-eu sanqpaq geufmawf nya laer taef-aer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir-aq, nuima lafkhoer aqdir aqmar Miqyaer-euq aryaq yawmuiq-aer siqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer tae khawf, Daqbir-aq, Miqyaer-euq aryaq uqmov jawr-iq duidui-eu mae. Daqbir Sawrluv-anr, Ngaq-euq sanqpaq Miqyaer nae tserdov-eu ghaq laer kur-eu mae. Daqbir tsawrhaq arghaq-euq uqmov maqjawr-eu khawf, Miqyaer-euq aryaq uqmov zifdan ni jawrgar mawrlar-eu mae. Aqyawf Sawrluv khoertav Miqyaer nae tsaqtsov taq-eu jeq jav-eu mirnae, Sawrluv khoertav Miqyaer-euq aryaq jav mae laer siqnya-eu uqtaf, aqyawf Sawrluv khoertav jav-eu aryaq-euq uqmov yajawr mae laer khawf siqduq taq-euq mae. Teumirnae, Daqbir-aq, Miqyaer nae Sawrluv-anr tsaqtsov-awr aryaq bif-eu mae laer tiqjawr-iq maqngaer-a. Khoermirnae, Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer tae khawf, ngaq-anr maqbi saef ni caevdzeur ma laer aqyawf nuima lafkhoer noeqcaev taq-awr, tiqgar sair tiqgar caev-euq mae. Sawrluv Miqyaer-euq dawq maqnar hageuf-aer, Miqyaer nae bibyaer dzae-euq mae. Daqbir aqjox-aer noeq-eu ta laer aernar, tsawrhaq khoerghaq muiq-eu maqmuiq-eu lawhawr khawf, tsawrhaq khoerghaq-euq khoertav jav-eu aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer yajawr mae laer Daqbir siqnya-eu mae. Daqbir Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr-eu mirnae, Miqyaer Daqbir-anr Miqyaer-euq nuinoeq nuima geuf-eu ghaq laer kur-eu mae. Daqbir-euq dzoeqdzaq iqnan keuvni javluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, Daqbir-euq arjeuq arca mae. Aryaq-euq uqmov jawr-eu tsawrhaq taef-aer aryaq jav-eu mae. Garkawv heu-aq, yawr huiq mae. Pyavlav savlav pyarlar gor lof-aer geufnya-eu jeq maqngeur-a. Aqdui-euq lafkhoer anr-eu puiq-eu nuima-euq dawqpaeq duqpur yageuf dofdzae-eu mae. Aqdui aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awr nae taef-aer, aryaq yawmuiq-aer ymq nya-eu mae. Kalizaq armur yif-eu-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae taef-aer yif nya-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer ghaq baq-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, guv-eu navmaqtser puiq-eu nuima anr-awr, aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer maqjawr-eu mirnae, guvdzaeqlar paq-aer ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur maqyif ghaq baq-eu teu-aq, Kalizaq deuq tiqpav na deuq Miqyaer aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqdov lar-eu mirnae, ghaq maqkhav lar nya-a. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar